Zo, beste mensen, goedemorgen iedereen. De groeten gaat uit naar iedereen. Dit is een korte nieuws even, beste mensen. Beste mensen, het land op het moment, akondre fui op het moment, ino mek no asma consoriu next, ino mek no asma konburuya you beste mensen. Ino mek no asma kolleg you no asan uit. Ino mek no asma konburuya you, omdat u sabi dat sociale media, tijden na sociale media, na omensane taki, na omensane panya. En sociale media drukking kan hebi ook toe, maar je moet spannanga de sandati. Laat niemand jou uit het veld slaan. Tijden na sociale media, media sani is niet gemakkelijk. Laat niemand jou uit het veld slaan. Sociale media zijn niet tof. Maar beste mensen, umusabi dat. Wansani umusabi dat ano NDP. Opo ala den prijzen in a contradictie. Ano NDP buruya a contradictie. Die NDP begweli bi a contradictie 2020. Ala sani be bunkopu in a contradictie. Die NDP begide mandisi a contradictie 2020. Alla sani be bunkopu in a contradictie. Mevrouw Jordan na lid dape abede indena di santo kibe opo ala den prijzen. Nooit mevrouw Jordan be takwan sani. Brada Sampi na lid dape abede dape indena di santo kibe opo ala den prijzen. Nooit abe takwan sani. Bravo bede tweede man va kondre. Aman bede VP. Aman bede samen dape nanga santoki. Die santoki be opo ala den prijzen in a contradictie. Nooit bravo be takwan sani. Bravo be liba ma gewoon mek santoki be dusa wani. Mi beni miranda mi be bar santoki. Die santoki be wan be pina den verpleegkundige. De leerkrachten. Mi be bar santoki ma no be arki. Amane arki no wan sma. Dus wie voor NDP na so we go shi akondre en alasani ego boom mino here next. NDP de bezig is zit akondre orshi gi alasma no. No de mi de in a politiek. Mina wan fu den takiman fu NDP. Ma mi no go na NDP fu go suku ome sot sani dis nanga dati. Wan mi abi percele. Mi no wani percele fu NDP. Mi na 5 percele mi abi sami bay nanga mi moni. Na 5 percele mi abi sami bay. Mi wagi sami abi sami rei. One day na lestrif no man bay mi wagi sami rei. Sami bay. Anga mi moni mi bay. En na 2 enkri mi abi e verhuur. De enkri dat me verhuurde om een lange kamer verhuurde. Me kis mi dala, me ontvang mi dala tab mi bankrekening. Dus mi no go na NDP fu go suku dis nanga dat et cetera. Daarom mi kan taki bradi. Me taki bradi. Mi na ume percele mi abi hoofdweg percele mi abi na hoofdweg. If mi wani mi kan make car wash. If mi wani mi kan make wan broodje zaak. Na ume business mi kan seti. Mi ne wakti lanti fu lanti gi mi perceeltje bakajari. Te na bakajari. In een project pe watara no de stroom no de te na bakajari. Trade mi bere wama be kon klagen na TV dat lantigi amawan perceel te na mindri busi pasi no de fugo doro na a perceel de te na mindri busi. Mi dat na bay mi strefe bay na bay me bay na 5 perceel mi bay anga mi moni mi bay. Mi ne wakti lanti fu lanti gimi. Dus van mij na NDP dat na power me power a model. Na jepi me jepi omdat mi de in a systeem ka. Natuurlijk if NDP takwande dat lukuja. We zit wan sanigi officieel. We zit wan sanigi officieel. Definitief officieel. Dat mi no tak nee. Mi no tak nee. Maar mi no longo na NDP, mi no go na NDP fu go suku grom, go suku perceel. Mi no wani concessie. Mi no wani hout concessie. Mi no wani hout concessie. Mi ne vernietig aliba. Mi ne vernietig a natuur fu unu. Mi no denanga de model sandati.
Mi no longo na NDP fu go suku o men concessie. Go luku sa dema eduna lombe a lok tu se fu lombe da se. Go luku sa dema sa de bapal dama sa dema eduna saki ki da se. Go luku sa dema eduna 106. Go luku sa dema eduna stumer da se. Go luku sa dema eduna marowene da se. Mi no go na NDP fu go suku concessie. Mi no go na NDP fu go teke hout concessie nanga hout concessie fu go vernietig aliba. Fu go vernietig abusi. Mi na idu de sandati. Mi no abi no wan concessie mi no abi. Mi no abi no wan hout concessie. Mi no abi no wan udu concessie mi no abi. Mi no de in de model dati. De mansai chasi a nide e koi na kondre fu unu. Goi uro ko go to e vernietig aliba e vernietig abusi. Mi ano de mandati. De mansai teke kwek e fu furu kwek fu politiebureau. Goi uro ko in aliba fu unu e vernietig aliba e kier ala den visi. Mi ano de mandati. Mi dena NDP fu join a model fu steun a model. En mi kan sorry dat alasani ego boom ina contradictie no. Alasani ego boom une arki meisjes manengere sana meisjes eigenlijk sang ik kwek tap Facebook kwek te you abuan zaak te abuan case dat je moest go naar school toe dat je go naar papira dat je teke ala you bewijzen dat je go naar school toe maar je moet lijnen gaan bewijzen maar if je delek meisje tap internet tap je kwek dat je na vriendje in een moro bigi vriendje te abuan case dat je moet teke ala den bewijzen zei abi dat je go naar school toe dat je go naar papira aso we woro ko in a contradictie une de na internet dat we kwek Facebook dat we kwek lek boeler de man sang e kwek na internet bet kwek disi kwek de man dat na boeler te abuan case dat je teke ala den bewijzen zei abi dat je go school toe dan ben je een man maar bigi man if je na bigi man i trainte iskin bigi am ome bigi poa dat je de na internet dat je kwek lek boeler lek meisje nee uneter desandati te abuan case dat je teke ala you bewijzen zei abi dat je go school toe dat je go nak papira dan ben je een man aso we woro ko in wan kondre anders if je abuan case dat je if je abuan case dat je kwek na internet je kwek dat wan taki dat you de bezig ke do de sandati i de bezig ke do de sandati you made de plicht ke do de sandati of je sukusma fu kon lek you je sukusma fu kon lek you te abuan case dat je go naar school to go nak papier je go naar school to go do aangifte anders je tapi back want je kwek lek wan boeler dat you na boeler beste mensen en umusabi dat look was my ko aksi mi da beni sa elo bigi yo skin mensen mi tegu o me leisi na wan watra mi abi e dringi uno aksi mi afragen dat moro mi weri ku piki afragen dat mi abu wan watra e dringi a watra dat ek modo fu Amerika a watra e cost 300 American dollar wam chimba trafa watra na watra dat mi abi e dringi a watra dat ek kenki bepaalde sani ano bleach mi e bleach te ye bleach no bon fudu te ye bleach asan dat ek kenki you kleur ai pir you skin etc mine bleach mi abu wan watra e dringi te ye bleach asan dat no bon ai vernietig you skin ai vernietig you kleur inom go bay sani bleach inom go dwen mi wasko unom go dwa sandati mina wan watra mi abi e dringi luku next ne piri kijk hier next ne piri kijk next ne piri luku ja next ne piri na wan watra mi abi e dringi a watra dis inoman baya watra disi a watra dis 3 barki amen kandala 3 barki amen kandala wam chimba trafa watra disi inoman baya watra disi dus ano bleach me bleach ano bumfudu asan date skin op ai pir you skin mina ingi boy mina wan ready ingi boy isabina en etaki jano no en hey groetjes mensen ai alas ma maksabi mineshe mi bay wan grond da pena rahimal hoofig da pe mi bay wan grond
Mi bij wan grond dape na Rahimal hoofdweg. Asfalt passie. Mi bij wan grond dape. Te rij dape da imuluku yoshi wan biggie board dape Miranda. Na mi bij a grond dape hoofdweg. Alasani mi kan meke dape. Mi kan meke car wash dape. Mi kan meke wan broodjeshuis dape. Mi kan meke om een soort business mi kan meke dape. Lanti, mine wakti lanti fu lanti gimi gron na bakajari. Mine wakti lanti fu lanti gimi gron bakajari, midden, ergens, nowhere, nee. Maar natuurlijk, mi e yuru gron tu ere. If wasma abuan gron fu yuru gimi mi e yuru en mi ka yuru tu. Mi ka yuru tu wan mi abuan tu haiti ana de man e mi prani. Da minanga de man da we oogst, da we prati amoni. Zo lezen we met 20.000. Zo lezen we met 30.000. Isabi is mooi meegenomen toch? Dus we juru want to groen. If je abuan groen kan de ne do next. Desma fu para. If je abuan groen ine do next dape. Iwani prani ne tapu. Ika juru en gimi. Mi abuan to haitiana. De ma je mi da we prani etc. We fin wam chimoni. Dus mensen. Desma sai contacti me bleach. Mine bleach. Mine do asandati te bleach, asandate fuck you skin up. I pir you skin, ano bleach me e bleach. Na wan watra me abi e buy uit Amerika, na a watra dati me gebruik lukuja. Ano bleach me e bleach. Te bleach, asandate were de you skin, I were de you kleur. Mine bleach. Kijk hier. Na wan watra me dringi lukuja. Nou, wat er mee drinken. If je bleach, te je bleach, asandati, I kenki you skin, I pir you skin, mine bleach. Nou, wat er mee abi e drinken uit Amerika, a wat er diri. Wacht je mo so ruwans aan even. Maar nooit more unum aksimi, unum taki bleach toor nangami. Mine bleach, nou, wat er mee abi e drinken. Mo so ruw eventjes. Kijk hier. Lukuja. Nou wat rami abi e dringi mine bleach. Teye bleach, you skin, teye bleach, you skin. I pir plus anede gelijk. Lukuja. Mina wat rami dringi, kijk. Je ziet? Nou wat rami abi dringi. Dus alasani ede gelijk. Oké, mensen, mi kabataki. Umusabitaki NDP is het in orsi. NDP de basic is het a contradictie. En mino yere next. Alasma we power NDP alasma na NDP baka wide. Na NDP na a enige partij san kan draai a contradictie. De man van vorige regering bravo fuija. Na man bij de VP tweede man van contre. Na man bij de baka santoki nooit aan man bij taigi santoki wansani. Die santoki be op alla de prijzen verander alasani na contradictie. Nooit bravo bij taigi santoki wansani. Genevieve be de dape nooit abe taigi chan wansani. Mimati sampi be de drape nooit sampi. De abob man alamala be de dape nooit de be taigi chan wansani. Die chan be op alla de prijzen in a contradictie pinawija. Nooit abob be de letape. Dus abob ide in een regering no. I mag doe na nga wie, maar inom tak next. Im doe na nga unu, im join unu gewoon, me kuset akondre. Maar inom contact next. Inom kon roko unu tegen. I mag doe na nga unu, fuset akondre. Maar inom kon roko unu tegen. Adat mi buan taki. Omdo, amabar mi dat minom kosisma, minoma kosma, dus mine kosisma, maar me taki vrij. Oké mensen, ik ga jullie snel weer zien. Ik zie jullie binnenkort weer. Dan praten we verder. Want dus mij taki de wana watra dape. Ino man baya watra dis awatra diri. Awatra diri. Awatra na 3 barki dala wan chin sofa watra. Oké mensen, ik zie jullie snel weer. One love, ciao.